Herkese merhaba. Öksürük, akciğerleri potansiyel olarak zararlı ve tehlikeli maddelerden korumaya yardımcı olan ve aynı zamanda alt solunum yolu sekresyonlarının temizlenmesini kolaylaştıran hayati bir savunma mekanizmasıdır. Akut öksürük, 3 haftadan daha kısa süren öksürük olarak tanımlanır ve hastaların tıbbi yardıma başvurduğu en yaygın şikayetler arasındadır. Hekim, akut öksürüğün ayırıcı tanısında öykü, fizik muayene, bazen radyolojik görüntülemelerden faydalanır. Sigara kullanımı, kullanılan ilaçlar, alerji, atopi öyküsü, geniz akıntısı, nefes darlığı, balgam, ağızdan kan gelmesi gibi eşlik eden diğer şikayetler ayırıcı tanıda yol gösterici olabilir. Akut öksürükte önemli olan ciddi hastalık ile enfeksiyon ve var olan hastalık alevlenmelerini ayırt etmektir. Çoğu zaman üst solunum yolu veya alt solunum yolu viral enfeksiyonlarından kaynaklanır ve antibiyotik kullanımı gerekmez. Tedavisi semptomatiktir. Viral enfeksiyonlar dışında akut bronşit, astım, gastroözofageal reflü ve bazı ilaç kullanımlarında da öksürük görülebilir. Ancak bazen akut öksürük, pnömoni, pulmoner emboli, kalp yetmezliği, akciğer kanseri gibi yaşamı tehdit eden durumun belirtisi olabilir. Ciddi ve potansiyel olarak yaşamı tehdit eden bir nedenden şüphelenilmesi durumunda derhal tanısal değerlendirme ve tedavi başlatılmalıdır. Sağlıklı günler dileriz.